Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыуы үҙ эшен башлай. Барлык ижади төркем исеменән һеҙҙе мин, Гүзәл Ишкинина, сәләмләйем. Беренсе хат юлдары Балаҡатай районына юллана. Балаҡатай районының Түбәнге Үтәш ауылында йәшәүсе донъялағы иң һөйөклө, иң ғәзиз кешебеҙ Зәлфирә Миндибайғыҙы Мурзинаны тыуған көне. 70 йәшлек күркәм юбилейы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ дип башлана тәбрикләү юлдары. Олы ихтирамға лайыҡ булған һөйөклебеҙ тураһында нимә генә әйтһәк тә аҙ булыр төҫлө. Балалары өсөн хәстәрлекле ғәзиз әсәй, йән-ейәнсәрҙәре өсөн һөйөклө өләсәй, яҡындары өсөн һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙыусы, аҡыллы кәңәштәрен биреүсе, туған йәнле, изге күңелле кеше ул. Алтын ҡулдары менән бәйләп беҙҙе шатландыра. Ҡайғы хәсрәттәребеҙҙе, шатлыҡтарыбыҙҙы уртаҡлашып, рәхмәттәр генә ишетеп, матур донъя көтә. Ата-әсәйебеҙ 3 балаға ғүмер биреп, матур тәрбиә биреп үҫтерҙе. Әлеге көндә иңгә иң терәшеп, бер-береһенә таяныс булып йәшәйҙәр атайым менән. Ҡайтҡан һайын матур итеп ҡаршы алалар. Юлға сыҡҡанда хәйер фатихаларын биреп оҙатып ҡалалар. Барыһы өсөн оло рәхмәт ҡәҙерлеләребеҙгә. Әсәйебеҙ Зәлфирә Миндибайғыҙы тормошто яратыуы, һис кенә лә күңел төшөнкөлөгөнә бирелмәү менән беҙҙе, яҡындарын ҡыуандырып йәшәй. Ҡасан ғына килһәң дә яҡты йөҙ, яҡты һүҙ менән ҡаршы ала. Балаларым, ейәндәрем, туғандарым тип өҙөлөп тора. Әсәйебеҙгә беҙ күп нимә өсөн бурыслыбыҙ. Беҙҙең кескенә уңыштарыбыҙға һөйөнөп, бәлә-ғазаларҙы йөрәге менән тойоп, тормош яманлыҡтарынан аралап йәшәй ул. Таҙалыҡҡа, бөхтәлеккә, кешеләргә һәр ваҡыт асыҡ йөҙлө булырға ла беҙ әсәйебеҙҙән күреп өйрәндек. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, тыуған көнөң менән ҡотлап, йөрәктәрҙән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе бүләк итәбеҙ һиңә. Туғандарыңдың, балаларыңдың шатлыҡлы хәбәрҙәрен генә ишетеп йәшә, ҡоростай һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, оҙон ғүмер, килер көндәрең яҡты булыуын теләп ҡалабыҙ. Һин беҙҙең ныҡлы терәгебеҙ, донъябыҙ тотҡаһы, тормошобоҙ маяғы һәм таянысыбыҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Алдағы көндәрҙә лә беҙҙең ҡояшыбыҙ, күңел нурыбыҙ булып мең йәшә. Әйҙә ғүмер үтһен, сәс ағарһын, тик йөрәккә ҡырау төшмәһен. Килер көндәреңә тик таҙалыҡ һәм шатлыҡтар ғына өҫтәлһен. Аҡ бәхеттәр юлдаш булһын һиңә. Көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Һау сәләмәт булыу үҙе бәхет, Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен, тиҙәр иң изге теләктәр менән улдары, тормош юлдашы, балалары, йән-йәнсәрҙәре һәм барлыҡ туғандары. Киләһе йыр ҡотлау да һеҙҙең өсөн яңғырай. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Басқа әҙәріңә һоҡланаһындар, йөргән ерҙәреңдә таң ҡалһындар. Изгелек, игелек ҡылғандар тип һөйләһен һинең хаҡта тыуғандарың. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Буйы килгән, төҫө килгән тиһендәр, йөҙө яҡты, һүҙе татлы тиһендәр. Ҡулдарымдан алтын тама күрһендәр, күрһендәр ҙә кем икәнен белһендәр. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Күтәрмәҫтә яғырлыҡҡа юлыҡма, йондарымда яҡындарым онотма. Йәштәргә алыштырғыһыҙ йәшәле, гел йәш булып, гел йәшәреп йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең
kişin bulup yaşarısın, kızın bulup yaşala yaşala. Yaşarısın, küsün bulup yaşala yaşala. Ailen tatlı bulup dünyanı mattur bulup günün şadlık mümen dolup yaşala yaşala. Güter kişin bulup hüygen işin bulup yaşarısın, küsün bulup yaşala yaşala. Ailen tatlı bulup dünyanı mattur bulup günün şadlık mümen dolup yaşala yaşala. Киләһе котлау сәләме Иглин районы Балтик авылында яшәүсе Мәмдүдә Сәмигуллағыды Исламғоловага юллана. Мәмдүдә Сәмигуллағыды Салават районы Яңғыҙ йорт авылында 1959 елдың 15 ғинуарында Сәмигулла һәм Нажия Абдуллиндарҙың ишле ғаиләһендә тыуып үҫә. Мәктәпте уңышлы тамамлағас, Башҡорт дәүләт аграр университетына уҡырға инә. Студент йылдарында мәңгелек мөхәббәте атайыбыҙ Азат Нуриддин улын осрата. Бер аҙҙан 2 йәш йөрәк сәстәрен сәскә бәйләп ғаилә ҡорып йәшәй башлайҙар. Уҡыуҙарын да дауам итәләр. Университетты тамамлап, ҡулға диплом алғас, йәш белгестәр Иглин районы Балтик ауылына эшкә ҡайта. Тиҙҙән ғаиләгә ҡот биреп, беренсе сабыйҙары, ҡыҙҙары Айгөл донъяға ауға сала. Аҙаҡ улдары Айҙар туға. Әсәйебеҙ ҡайҙа ғына эшләһә лә, бер ерҙә лә һынатманы. Намытлы хеҙмәте, ғәҙеллеге, тура һүҙле, ихласлығы өсөн уны бар ерҙә лә хөрмәт итәләр. Әлеге көндә Мәмдүдә Сәмигуллағыҙы мәктәптә эшләй. Балаларҙа үҙ телдәренә ҡарата һөйөү тәрбиәләй. Уҡыусылары ата-әсәләр араһында ла күптән ихтирам яулаған. Ҡәҙерле беҙ, бөгөнгө матур көндә һиңә йөрәк түрендә ятҡан иң изге теләктәребеҙҙе, рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Һин беҙҙең өсөн һөйөклө әсәй, тоғро тормош иптәше, аҡыллы ҡәйнә, хәстәрлекле ҡоҙағый, наҙлы өләсәй. Киленең алһыу өсөн икенсе әсәйгә әүерелеп бөттөм инде. Һәр беребеҙ өсөн йәндәй күреп өҙөлөп тораһың. Ҡайтһаҡ тәмле аштарың, йылы һүҙҙәрең менән ҡаршы алаһың. Туған йәнлеһең, бер туғандарың, апайың Сажидә, һеңлеләрең Әлиә менән Әминә, ҡустың Илшат өсөн дә өҙөлөп тораһың. Һәр кеменә ҡулдан килгәнсә ярҙам итергә тырышаһың. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле булған хөрмәтле әсәйебеҙ. Һинең тыуған көнөң беҙҙең өсөн икеләтә туған көн. Һин булмаһаң, беҙ ҙә булмаҫ инек. Һин тыумаһаң, беҙ ҙә тыумаҫ инек. Һиңә ҡоростай таҙалыҡ, яҡшы кәйеф, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Һиңә ошо йәмле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәре әйтәбеҙ. Һин донъяла иң затлы, сауаплы кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ. Ысын йөрәктән яратабыҙ. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин. Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй. Иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә беҙҙең менән бергә. Үтһен гөрләп һинең ғүмерең тип ҡотлау һүҙҙәренә шиғыр юлдарында өҫтәй барлыҡ туғандарығыҙ исеменән балаларығыҙ Айгөл, Айҙар, киленегеҙ Алһыу, кейәүегеҙ Дамир, йән-йәнсәрҙәре Никита, Алина, Сәлимә, Таһир, ҡоҙағайҙары Рәйсә, Фирҙәүес, ҡоҙағыҙ Камил. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр да фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Әсәкәйем һине күрһәм, йәндәрем тыныслана. Йондарыңда рәхәт йәнгә, йөрәккә шатлана. Осоп ҡайтам яндарыңа, әсәй яныңа ҡайтам. Һинең наҙлы ҡосағыңда ағыштарың тарала. Осоп ҡайтам яндарыңа, әсәй яныңа
Bilemezsey hinudinde Üzülüp hağılganım Küte küte kuz nurunda Bilen gitarıganım Isıp koytam yandarıma Esey yanıma koydam Hinen nallı kısağında Ağıştarım taralar Adığına koydam dil Yendi asılanma Udaklamay koydırman min Bir güdeydi hakla Nasip koydam yandarına Esey yanına koydam Hinen nallı kısağında Ağıştarım karalar Basıp koydam yandan